Rikalaning punika galahé majaladra, ngantos sampun nepek ring galah dauh 10. Saget parekane tangkil. Rasa kadi asapunika kawéntenan jagaté mawasana raris panjak Ida Dalem Watu Lengkong rauh tangkil ka purian. Ida Dalem raris mandap. Né mangkin raris kawéntenan Ida Dalem Watu Lengkong medal Ida saking jero pura. Ring singgasana malungguh. Ngraris Ida Sang Prabu né mangkin malinggih irika ring balé singasanané. Kénkén paman Saha ngawiwitin Ida Sang Prabu mawecana ka paman. Dadi gegesonan imah-imah kadi rasa karasayang pun gelah. Sapunangkil paman mai ka puri. Apa ada Tebuina dadi sangar pesan peliak pamané, sira penangkil paman mai ka puri, mirib apa ané ada di paman, nah, né jani matur paman kapining gelah. Paragané tan pocang. Ri sampun asapunika antuk pawecanan Ida Sang Prabu, sakémaon sang manangkil nénten ja madalang atur. Ipun mundur. Dados nipun ja pragat nengil, nguntul ipun sinambi, ipun manglil. Pragat ya ngorek tanah. Yan teka inargamayang dados waluya sakadi anak cerik kaopak ban reramannyane, pragat ipun nguntul ngurik-ngurik tanah. Ida dalem raris tedun. Riantuk ja bengong melok-lokan, saiwakti waluya kadi togog lolokin sang manangkil, né mangkin raris Ida Sang Prabu tedun saking balé singasanané. Mangandika ring parekan. Né mangkin malih Ida Sang Prabu Dalem Waturéngga mawacana majeng ring sang manangkil. Mai Paman negak tur satuayang. Nah, kini-kini nyén malu to, Paman. Da nyén Paman marasa takut kapining gelah, mai, mai dini negak Paman di samping gelah. Satuayang aturang kapining gelah, apa mirib ada pikobet nyén to, Paman. Parekane matur sembah. Risampun kadi punika daging pangandikan Ida Sang Prabu. Né mangkin ngapada sang manangkil ngaturang sembah pangubakti. Nawang titiang nunas sisih. Pidaging mapidaweg ampurayang pisan sayuwakti kawéntenan padéwékan titiangé Ratu. Ledang Ratu ngampurayang. Sakadi banget panglungsur titiang ring anggan buk padah Ratu. Gumanti prasida raris anggan Palungguh Ratu ngaksamayang, ngampurayang padéwékan titiangé. Iwang solah titiang dumun. Napi té awanan kadi asapunika titiang matur ring bupadané Ratu, riantuk duk sané riin ageng kadi rasa iwang titiangé Ratu. Titiang mangkin mangunin. Inggih, Ratu, Ratu Sang Prabu, gumanti prasida raris né mangkin tinglas parindikanyané, banggiang titiang nguningayang parindikané Ratu. Mawit Ida Sang Brahmana. Sané atur uningayang titiang, saparindikan jagat Iratu kadi mangkin, katibén antuk gering gerubug. Punika wantah maka wiwitané boya sios, wantah mawiwit saking anggan Ida Sang Brahmana Keling. Saking iwang atur titiang. Sayuwakti kalintang sugal, kalintang titiang nyacad anak lingsir punika pamekas anggan Ida Sang Brahmana Keling. Lajok titiang nungkasi. Samalih kadi rasa kalajok antuk titiang. Matur ring Ida Anaké Lingsir, nyacad-nyacad, nungkasin, makadi daging pangandikan Idané. Baos Ida Sang Brahmana. Saluiring sané kabaosang, saluiring sané kanikayang olih Ida Sang Brahmana Keling. Duaning Ida nista tuhu. Napi té awané titiang nénten ngega sadaging pangandikan Idané, riantuk anggan Idané kalintang tekil cuil, nista dama ya kekaton antuk titiang, Ratu. Mawinan tan ja ngega. Napi malih to yén cingak baan titiang, tiwas nyektek kadi rasa anak lingsir punika Ida Brahmana Keling. Nanika awanan titiang nénten ja ngega kawéntenan daging pangandikan Idané. Nuli raris titiang nyacad anggan Ida. Antuk kadi punika kawéntenan Ida Brahmana nika sané ngawanang titiang nyacadin raris anggan Idané.